Boa tarde, telespetadores. Primeiru-Ministru hateten la konkorda ho projetu lei kriminaliza difamasaun. Hafoin hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara ba jornalista sira katak la konkorda ho projetu ne'ebé atu kriminaliza difamasaun. Ha'u ladún konkorda kona-ba lei difamasaun tanba mosu ho imi-nia média sosiál ne'e sei problema boot liu fali agora. Agora temi, lalika. Mas ita provoka buat ida ho imi-nia média sosiál sira-ne'e be falsu, falsu hela ne'e, ida maka, em vez de tribunál bá haree kazus ne'ebé rihun ba rihun sei seidauk rezolve tan, bá haree fali buat ki'ik-ki'ik ida be tolok malu, nanasa malu, ne'e. Signifika ke Primeiru-Ministru la konkorda ka avansa? Ha'u la konkorda tanba difamasaun ne'e ita insulta oinsá. Difama to'o iha ne'ebé? Ita rona iha parlamentu, blá, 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 ita rona iha ne'e, blá, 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 mas buat ne'e iha sosiedade laran ne'e, imi kala difama malu ne'e, maka imi hirus malu ne'e, maka tau tribunál. Oh, husi bankada CNRT. Tanba husi bankada CNRT. Não husu fali ha'u. Ha'u ne'e bankada governu. Ida-ne'e mak notísia última hora. Até a próxima.